Kah, umi nyang ulôn tuan muliakan, ayah-ayah asoe syeuruga, umat Muhammad nyang Allah muliakan. Jadi, woe tanyoe keupada dasar tanyoe. Nyan ban neukalon tanyoe umat Muhammad. 63 thon umu, 70, ka geucok pulang dah. Na sidroe-droe leubeh 100 ka jawai, ka geuramah ék, hana jikeubuet cit. Ka, nyoe keuleubehan. Oleh kareuna nyan mak meutuwah, nyoe nyang ka tanyoe peugah nyoe tateupeue lam Quran geupeugah tanyoe umat Muhammad umat mulia. Mari tajaga keumuliaan nyan. Amar ma'ruf, nahi mungkar. Teuma keumungkaran nyang ka meurajalela uroe nyoe, nyang ka weueh até tanyoe aneuëk Islam di Aceh khusus jih dan pat-pat laén. Keumungkaran hai mak uroe nyoe ka meurajalela. Nyang paleng brat, nyang malée that tanyoe, malée that tanyoe ngon Rasulullah. Weueh that até tanyoe keu Rasulullah, budaya jahiliyah nyang ka geupinah lé Rasulullah geuba keupada budaya Islamiah. Mantong uroe nyoe mak meutuwah ka jipuwoe lom lé bansa nyoe keupada budaya jahiliyah jameun. Teuh budaya jahiliyah, mabök. Nyan mabök budaya jahiliyah. Judi, budaya jahiliyah. Zina, budaya jahiliyah. Nyoe khusos jih lam gampông nyoe ilée. Meunyoe memang hana, alhamdulillah. Nyoe pemuda-pemuda juga penggerak nyang luar biasa deungon gerakan pemuda uroe nyoe, uroe nyoe ka teujadi, teulaksana acara nyoe. Nyoe panitia-panitia dakwah, ureuëng tuha-ureuëng tuha gampông nyang na di gampông nyoe. Apabila mulai malam nyoe, na ilikot malam nyoe, budaya-budaya jahiliyah ka meurajalela di gampông nyoe. Meunyoe na, mulai singoh bék na lé budaya jahiliyah. Meuhan, ulok-ulok tukang ureuëng peuruek dakwah malam nyoe. Meunyoe mabök mantong meurajalela singoh lheueh dakwah malam nyoe, judi teukeudi na mantong meurajalela ninoe gampông nyoe, zina juga meutamah meurajalela, ulok-ulok ureuëng peuduek dakwah malam nyoe. Sigoe teuk kuulang, ulok-ulok. Peuduek dakwah ka mita nan sagai. Hanjeuet meunan tanyoe, beuikhlas peuduek dakwah kareuna Allah. Karena Islam adalah agama dakwah. Kiban Islam agama dakwah, menyeru umat untuk berbuat baik, mencegah kemungkaran. Nyang tapeureulée uroe nyoe lé geutanyoe adalah perubahan. Nyang peureulée peugét perubahan, nyang pertama tanyoe pribadi geutanyoe nyang peuduek dakwah malam nyoe. Nyoe jaga beugét. Nyang pertama mabök. Man ngon peue mabök mak meutuwah jinoe kana istilah gaul, meunyoe ureuëng jikheun narkoba ikheun. Uroe nyoe na cit narkoba, tapi ka dit ureuëng kheun. Ka le lom bahasa istilah napza, narkotika, alkohol, psikotropika, dan zat adiktif, peuet macam mak. Nyan narkotika na nam boh jeuneh, heroin, kokain, kodein, teumasok putô mak. Uroe nyoe aneuëk miet tanyoe nyang ka keunong putô, mak isuntik. Isuntik bak urat jaroe, bak urat jaroe, bak urat gaki. Meunyoe ka keucanduan habéh that mak meutuwah, nyan meunyoe hana keunong suntik awak keunong putô, ipeugah hai mak peungakuan, sakét lagée kaméng geupluek yoh udeb. Sang-sang lagée kaméng tapluek kulét, nyan meunan sakét badan jih meunyoe hana isuntik. Na kala-kala hai mak meutuwah meukhot-khot, meukhot-khot jih meunyoe hana isuntik, lheueh suntik barô puléh. Teuma sabe-sabe, sabe-sabe lakée. Na nyang hana lé urat jaroe, na nyang hana lé urat gaki, mitalah urat bak keumaluan. Inan isuntik teungku meutuwah bak urat keumaluan. Nyan ban ka aneuëk geutanyoe apabila ka keunong putô. Na ikheun uroe nyoe sakét kareuna putô, sakau sakét kareuna putô. Nyang keudua adalah nyang paleng brat uroe nyoe mak, yaitu psikotropika. Psikotropika na dua boh jeuneh. Nyang peurtama beuntuk padat, namanya pil ekstasi. Nyang keudua beuntuk teupung warna putih, namanya sabu-sabu, S2 mak. Nyoe lôn peugah saboh bak ureuëng lôn, syedara-syedara lôn seuiman seuakidah. Nyoe meunyoe hana, alhamdulillah, bak tanyoe tameulakée bék na peue soh keudeh. Ka. Hai ureuëng syiek lôn nyang beubahgia, lé kafé-kafé laknatillah, apakah Yahudi, Nasrani dan sebagainya, dari jameun kon jiprang jimuprang masa Rasulullah, hantom pernah meunang, seulalu kalah kareuna ureuëng Islam trok bantuan daripada Allah. Apabila bantuan Allah ka trok mak meutuwah, teuntara-teuntara geukirém para malaikat lé Allah, wali-waliullah nyang hana deuh bak pandangan mata geutanyoe, teuntara-teuntara Allah. Apabila tamuprang ikhlas kareuna Allah, nyan kafé hantom pernah ék jiprang ureuëng Islam deungon seunjata. Dari jameun kon, teumasok Aceh. Jepang laknatillah, Belanda laknatillah angkat kaki di Aceh Serambi Mekah. Pakon? Peujuang-peujuang Aceh, ureuëng Islam, ureuëng Islam, ulama-ulama Aceh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, geuprang kafé Belanda, rela maté syahid, putôh takue woe bak Allah. Islam mak meutuwah geubela beutôi-beutôi. Watée trok seumayang, seumayang, watée trok beuzikir, beuzikir, watée trok muprang, muprang. Nyan ban ureuëng jameun. Apabila tamuprang ateueh jalan Allah, ikhlas até karena Allah, bantuan Allah datang. Makanya, ureuëng Aceh geumuprang jameun, bantuan Allah trok teungku meutuwah. Na nyang geucang bak leubue, maté Belanda. Na nyang teungku meutuwah nyan hana seunjata, bambu runcing bisa mengalahkan meriam Belanda. Nyoe teungku meutuwah keujadian seujarah. Bék tapeutuwoe droe nyan. Taneuk ngieng bék, nyoe beutôi-beutôi memang han ék jiprang kafé ureuëng Islam ngon seunjata. Dikala teungku meutuwah uroe jih di Afghanistan, bila salah, pasukan Taliban bisa mengalahkan itu Pakistan yang pro Rusia. Padahai senjata luar biasa, tapi menang itu Taliban. Watée nyan kheueh kafé thée droe nyang bahwa luar biasa kekuatan Islam datangnya dari Allah. Meunyoe meunan, kiban cara taprang ureuëng Islam uroe nyoe, han hase ngon seunjata, ngon peue taprang? Jiseumiké kafé teungku. Ipeugét teuk makanan dan minuman untuk menghancurkan saraf-saraf. Hana lé iprang meutuwah jih, iprang saraf teuma. Ipeugét makanan minuman, jikirém keunoe bak tanyoe untuk peuhanco utak-utak aneuëk geutanyoe, untuk peuputôh saraf-saraf aneuëk geutanyoe. Kiban cara aneuëk Islam bék paih lé ulée. Kiban cara aneuëk Islam bék iteurimong sapeue lé ulée beubangai. Maka jiciptakan makanan dan minuman. Termasuk salah satu, yaitu sabu-sabu. Nyoe sabu-sabu senjata orang Yahudi untuk menghancurkan Islam. Lôn ulang sigoe teuk. Sabu-sabu merupakan ciptaan kafir, senjata kafir untuk menghancurkan umat Islam. Leubeh-leubeh aneuëk-aneuëk geutanyoe Islam di Aceh. Karena iteupeue Aceh Islam kuat untuk menghancurkan generasi-generasi ukeue. Tanyoe tuha nyoe hana teumiké lé teungku. Nyan reutak SD, reutak SMP, nyan teumiké jinoe kiban nyan banco keu ukeue. Meunyoe ka anco ulée teungku meutuwah aneuëk miet nyan, duek gét tapeugét jalan, duek gét tapeugét pembangunan, duek gét jih ekonomi péng leubeh, anco meunyoe ureuëng mat nanggroe hana beureh lé teungku. Nyoe beumuphom syedara lôn. Meunyoe meunan, meunyoe na abang-abang lôn nyang disinoe di gampông Panté Lhong nyoe, nyang tukang meukak sabée, nyang tukang puwoe sabée, nyang peulindong-peulindong sabu. Nyoe lhée boh keulompok manusia nyoe peungkhianat bansa, tukang poh bijéh bansa teungku meutuwah. Biadab, biadab, biadab. Buet karab saban lagée buet PKI. Menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Maté aneuëk Aceh, bah maté keudeh, penting jih kaya mantong ka beureh. Asai jih kaya, ék ibloe moto, asai jih kaya, ék ipeugét rumoh, asai jih kaya, ék nyoe ék jih. Keu maté aneuëk nanggroe, keu pungo aneuëk nanggroe, bah keumah mai keudeh. Asai jih seunang kabeh, nyan ban utak bansa uroe nyoe ka deuh. Cukup menyedihkan, mak. Cukup menyedihkan. Ho bansa lôn kah? Lôn ulang sigoe teuk, ka beungéh neukeulôn hana masalah. Neucaci ju sigam itam nyoe, neuteunak ju hana masalah. Bahkan neupoh nyoe neupoh, silakan, hak droeneuh. Tapi lôn wajéb lôn peugah demi meunyak seulamat bansa Aceh. Nyang tukang puwoe sabée, nyang meukak sabée, peulindong-peulindong sabu. Apakah dia tentara, apakah dia polisi yang membiarkan berkeliaran sabu-sabu, asai ijok péng 100 juta, 200 juta, hana drop, ijok péng 1 miliar, hana drop, hana ijok péng, baru drop. Nyan termasuk peulindong. Meunyoe roh peulindong-peulindong nyan juga peungedar, juga nyang meukat. Saban lhée boh keulompok nyoe, yaitu pembunuh-pembunuh berdarah dingin. Ubena bansa anco gara-gara awaknyan. Ilôn hai kupike saboh teuk lam peunjara ipeugét rumoh tu. Hai kupike. Iduek lam peunjara, ipeugét rumoh ubé raya jih lam peunjara. Ilôn hai kupike nyan, putra peunjara nyan hom. Lam peunjara iduek bu. Rumoh ubé raya ipeugét, tanoh blang ibloe. Iduek teungku meutuah lam peunjara. Nyan ikée nyang hai kupike. Hai ke, ka hai ke, hai ke. Ya. Nyang droeneuh mak-mak pih beuseunang neuna aneuk-aneuk neubuet seuputan bajée lagak isuk, moto lagak ibloe, dumpuk ibloe tanoh. Beuseunang neuh. Sabab tiep-tiep uroe puwoe tungoe nuraka pasal lam babah, beuseunang neuh. Oi, beuseunang neuh tungoe nuraka puwoe, beuseunang neuh. Bék neutanyong-tanyong bak abang, abang pat buet keuh, pane péng, bék neutanyong. Asai ka ipuwoe neuuet, neuuet, neuuet. Meudeh kan jeuet tatanyong sikrek, hai abang. Nyoe buet keu seuputan péng na, pane péng? Ci peugah that. Ilôn uroe jéh meulimong rupiah hana kubi atra hareuem keu kah. Bék kapuwoe tungoe nuraka keu lôn. Neutanyong sikrek. Nyoe mama pungo uroe nyoe. Nan teupeu mak, meunyoe neutem ayah-ayah lôn, neuduek bék treb 5 minét mantong neureunungkan. Neupeukosong pikeran ho laén siat. Neungieng aneuk bansa neuh siat. Lôn peureunah mak meutuwah nyoe ka lôn peugah bak droen, ie mata buaya ayah lôn. Lôn nyoe sigoe-goe meuseumike Teungku, lôn aneuk Aceh Teungku. Lôn aneuk Aceh Teungku, saban lagée droeneuh cit. Saban lahé bak mak teuh mandum nyang rahim-rahim ureuëng Islam. Ban lahé bak mak teuh kon ka Islam mandum teuh. Lôn kadang-kadang watée lôn duek mak teumo lôn. Nyang teumo meunoe umi. Ya Allah, ya Rabbi, uroe nyoe generasi-generasi kamoe, ya Allah, nyang aneuk-aneuk kamoe nyoe peumegang estafet agama, bansa dan nanggroe Aceh keu-keu, ya Allah. Uroe nyoe, ya Allah, gara-gara sabé aneuk kamoe ma nyang hana turi lé, ya Allah. Ma nyang peulahé hana turi lé, ya Allah. Paki Aceh 20, 30 thon keu-keu. Paki bansa, paki nanggroe, paki Teungku meutuah. Agama di Aceh. Meunyoe uroe nyoe, aneuk reutak SMP, SMA nyang ka keunong sabé, ureuëng syiek hana turi lé Teungku. Lôn peugah nyoe mak kon keu gura-gura mak. Daerah kamoe na pernah keujadian mak meutuwah di Keucamatan Kuala sideh. 300 ribée lakée péng abu bak mak inak bloe sabé, geuteupeue aneuk nyan ka meupiep-piep sabé. Na ureuëng peugah, "Han geubi péng mak." Bak watée hana geubi péng lé mak, peue ikheun mak? "Ma, 300 ribée kulakée péng han neubi, nyoe kukoh takue nyang maté teupeue droeneuh." Han teuklik teuma. Aneuk 9 buleuen takandong mak. 2 thon tabi susu mak. Dari ubeut tapapah tajak jok beuet, tajak jok sikula tapeulara ngon göt mak. Watée rayeuk takue tilakée koh mak. Han teumo teuma. Nyoe kheueh bijéh-bijéh Aceh keu-keu. Nyoe kheueh generasi Aceh keu-keu. Meunyoe uroe nyoe lé abang-abang, woe sabé jok keu aneuk Aceh. Ilôn nyang hai kupiléh, hai kupike lé Teungku meutuwah, hai tamike sipeuteuk nyang brat-brat paléh lom. Aneuk-aneuk ureuëng gasien Teungku, aneuk yatim kadang-kadang hana péng nibloe sabé Teungku. Ipeurasa lé BO. Lheueh ipeurasa bak aneuk nyan mi meutuwah, sigoe dua ipeurasa. Lhée goe keupeuet goe, sigoe minggu, dua goe minggu, hana payah peurasa lé. Yak seutôt Teungku meutuwah, yak mita barang nyan. Dikala aneuk nyoe ka keucanduan ureuëng syiek lôn, péng jih hana, nyan lam gampông manok gob manok jih, iték gob iték jih, aleuh nyan itangén gob itangén jih, peue barang kapeue ngieng atra jih. Maknanya, jeuet keu pancuri, yak bloe nyan hana péng Teungku meutuwah. Nyoe keujadian lam gampông-gampông uroe nyoe mak meutuwah. Cukup menyedihkan. Soe bansa Aceh, soe tukang poh? Bansa sendiri. Keujeuet bék neuok-ok droeneuh peugah bansa Aceh, bansa jroh, bansa mulia. Meunyoe droeneuh bansa jroh, bansa mulia, peuseulamat bansa, bék poh bijéh bansa Aceh. Meunyoe droeneuh tukang poh bijéh bansa Aceh, bék jak ok-ok peugah droe bansa mulia, kaplat, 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 kaplat. Peugah sayang keu aneuk nanggroe, sayang keu bansa. Tapi umpeuen nyan ijok keu aneuk bansa meunyo maté ni. Meunyoe bit keu aneuk meukat hai bansa hai memang atra hareuem, jak meukat blah deh nanggroe keudeh. Adak maté-maté awak gob, bék maté awak Aceh lé. Ka seb lam konflik 37 thon leubeh. Meukeubeueng mirah bumoe Aceh ngon darah ureuëng Aceh. Meuploh ribée aneuk yatim di Aceh, meuploh ribée inong janda di Aceh. Tsunami baroesa hana treb lom. 2004. 270 ribée hana meuho ureuëng Aceh. Ka seb! Nyoe preh dua uroe teuk. PKI uroe nyoe ka imeudöh dong. Dan na 400 droe uroe nyoe, yaitu kader PKI nyang akan ék keu caleg-caleg Teungku meutuwah nyang jeuet keu wakil-wakil rakyat. 400 droe kader PKI. Preh! Nan-nan ulama mandum na bak jaroe awaknyan. Preh! Ipeukeubeueng darah lom lé awaknyan Teungku. Oleh karena demikian, nyoe beuhati-hati tanyoe uroe nyoe. Peuseulamat aneuk bansa, Beujeuet aneuk Aceh singoh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mat parang lawan kafé, Yahudi kah, Nasrani kah, ataupun komunis ataupun PKI. Beujeuet keu aneuk nyang rôh darah keu agama. Ma meunyoe uroe nyoe utak hana lé, kiban item ngon dua. Nyoe bèk na, meunyoe teukeudi na dak na bacut-bacut, mulai malam nyoe keu singoh mupakat. Nyoe pemuda-pemuda lôn kalon kompak that. Majelis Taklim ka udép pemuda-pemuda, tameulakèe pemuda-pemuda gampông Panté Lhong nyoe beujeuet keu pageue gampông. Insya Allah, beujeuet keu pageue gampông. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ha, ma meunoe. Ha, seumbahyang bèk tinggai. Hah? Bak le biasa panitia dakwah, seumbahyang hana. Nyoe peugöt mimbar. Cok uroe peugöt mimbar, leuhô tan. Nyan na lam kawan biasa, teuma bèk, tapi ilôn yakin lôn inoe hana. Panté Lhong nyoe teumasok saboh meulasah keu lak pujoe. Dit meulasah nyang na udép jamaah limong boh watèe. Salah saboh teumasok Panté Lhong tanyoe. Ha, tapi walaupun meunan keudeh biasa, jamaah biasa ureueng-ureueng sot biasa. Beurangkapat kan, ureueng-ureueng sot biasa. Nyan suboh lom, lagèe bak kamoe di meuseujid. Nyan suboh teungku meutuah, até tadong suboh nyan, na nyang payah taazan keudroe teuh trok. Alheuh nyan ureueng tujoh likot, na nyang lhèe. Nyan até dit takheun lom bak mik teuh suboh. Saf, tepat beurapat. Dipike lé gob jiôh jai that ureueng. Padahai lhèe krak likot. Tapi inoe meuleuhi le ureueng. Adak bunoe musala geukheun lhèe boh saf geuring musala. Aléh keu mugrib, aléh keu pu musala nyan. Aléh keu suboh. Bukah mak ureueng syik lôn tuan muliakan. Kemudian, ya, nyang keu ka jeulaih umi kan, sabu-sabu. Nyan seunjata kafé untuk peuhanco ureueng Islam. Sama dengan meunoe ata taneuk peugah umi kan. Meunyoe na ureueng tanyoe Islam, leubeh-leubeh tanyoe ureueng Aceh tapuwoe ata nyang keunoe tabi keu aneuk bansa teuh, sama dengan tanyoe nyan kaki tangan Yahudi Nasrani. Lôn ulang sigoe teuk. Sabu-sabu senjata dasar yang diciptakan lé Yahudi untuk menghancurkan aneuk-aneuk Islam. Nyak putôh saraf. Teuma meunyoe tasambot lé geutanyoe uroe nyoe, ureueng Aceh puwoe sabé, aneuk Aceh beukat sabé. Ka, nyan ureueng nyang peubloe sabé, ureueng meukat sabé, pelindung-pelindung sabu merupakan kaki-kaki tangan Yahudi untuk menghancurkan Islam. Lôn ulang sigoe teuk, meunyak jeulaih. Nyang tukang puwoe sabé, tukang meukat sabé dan pelindung sabu. Nyoe kareuna nyan program Yahudi untuk menghancurkan Islam, ipeubuet lé ureueng tanyoe untuk poh ureueng Islam. Nyan berarti kaki-kaki tangan orang Yahudi, kaki-kaki tangan orang Nasrani. Tameuaku ataupun han, tanyoe kaki tangan Yahudi untuk menghancurkan Islam. Nyang gafai. Umi bah. Berarti meunyoe na aneuk droeneuh di rumoh tukang puwoe sabé, berarti aneuk droeneuh kaki tangan Yahudi nyan untuk peuhanco aneuk Aceh. Ka. Nyang keudua, judi. Nyoe judi pih ka meurajalela judi uroe nyoe tu. Nyang bahaya lom judi uroe nyoe teungku meutuah judi online. Judi meu'en rhah HP, lam kamba lam rumoh meu'en judi teungku. Nyan judi online cukôp bahaya, syedara lôn. Kiban nyang kheun judi, kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir. Saboh peurmainan nyang na teumaroh, nyan judi geupeuna. Meu'en bola, meu'en péng-péng judi. Meu'en poli, meu'en péng-péng judi. Meu'en tusot, meu'en péng-péng judi. Meu'en ludo, meu'en halma, meu'en teuka, meu'en catur. Meu'en péng-péng judi, meu'en bloe-bloe ie judi. Ho ka bapak keuchik, nyoe bapak keuchik lam gampông, mulai singoh aci pareksa lam gampông geutanyoe bèk na lé meu'en judi, meunyoe hana ubé paih. Nyan meunyoe na awak meu'en judi singoh bak sagoe idéh, meuseu bak cok tanoh abée langkrong idéh na peugöt panteue beuôk duek-duek meu'en batée. Idéh meuseu na, adakala idéh na, nyan pak keuchik mulai singoh bèk diam diri. Pak keuchik beuna tanggong jaweueb meuhan tamong nuraka na singoh. Nyan mulai singoh bapak keuchik pakat laju teungku imum, tuha peuet, tuha lapan nyang patôt tapakat. Singoh mulai singoh jak rawot, meunyoe memang na pat geupeugah lé ureueng na, jak pinah judi nyan bèk na lé gampông geutanyoe, kareuna nyan buet jahiliyah. Sibeurangkasoe mantong nyang peuudeb judi lam gampông, nyan buet jahiliyah. Keu ureuëng meu'en judi nyan sah takheun awak jahiliyah. Keuchik lam gampông, geuteupeue na judi han geutham, nyan keuchik-keuchik bahagian daripada jahiliyah. Lôn ulang sigoe teuk, keuchik-keuchik bahagian daripada jahiliyah. Ka jeulaih. Meunyoe keuchik hana geutham, meunyoe geutham hana roh, si lagée geuyue. Nyoe peugah lagée-lagée na. Hana pike ka hana seudeukah tiep watée woe. Bak ladôm gara-gara bék neupeugah barangkaho Teungku. Keunong panitia, meunyoe memang keunong, teuka hana meurumpok seudeukah. Minyeuk moto peunoh kuboh, ka ibi-ibi, han ibi-ibi di. Kiban salah kheun, salah kheun. Sabab na lé peumimpin-peumimpin gampông uroe nyoe kon agam, bencong peumimpin. Ieu na awak meu'en judi sagoe jih. Nyan hai woe rot nan, ikeuchik, iputa rot laén. Nyan meunurot lôn, kon agam keuchik bansa boh bencong. Ijih bék yo teuh. Meunyoe kira-kira han tajeuet cegah maksiet, piôh bak keuchik. Péh, incéng. Masyarakat lôn, nyata lôn peugah hana patéh mantong lôn meu'en judi kan? Ah, cok empat stempel-stempel pulang. Hai kuat lôn nuraka gara-gara ureuëng droeneuh. 500 ribée gaji, 1 juta gaji Teungku meutuah, lôn lam nuraka. Keupeue teuh? Nyan droeneuh pih lam gampông, beuna utak bék. Oh, watée geutham lé keuchik beuneupatéh. Bék nyoe geupeuék keuchik meukeuleuh mantong. Peuék ureuëng tuha meukeuleuh mantong, haba ureuëng tuha dan tapatéh. Nyoe patéh. Keuchik siap insya Allah, lôn nyaki lôn. Meunyoe hana jijak bak keuchik teungoh neupeukat lôn. Nombor HP lôn jok teuk. Ilôn nyoe amar makruf nahi mungkar lôn tem, hana yo lôn. Pi nyoe politik hana urusan ilôn, urusan gob politik. Ayo wak dak han kutem lôn politik, pakon ngon tuah han tajeuet barangkaho politik, gadoh teunak gob politik, maté konyol. Nyoe han tajeuet barangkaho nyang politik. Duek peugah hana beutôi nyoe hana beutôi jih. Ureuëng peugah nyan beutôi sagai sidroe, laén tabeutôi mandum. Bukah. Nyan judi jaga beugét. Beuh, umi lôn tanyong bak droeneuh, han lôn tanyong bak ureuëng agam, takot geuseumeulid. Na meu'en batée sagoe nyoe na gampông Batée Lham? Na. Oh, cukôp paih meunyoe hana. Kon jak cok batée, jak cok batée tiep-tiep uroe. Meu'en batée hana kan? Ah, meutuwah berarti jroh that gampông. Ah, meunyoe na pih awak meu'en batée, talhom laloe keudeh. Kemudian saboh teuk zina, nyoe pih cukôp bahaya uroe nyoe. Ilôn han ilôn pike saboh uroe nyoe peraturan nyang ka berlaku lam gampông-gampông, saboh budaya, sang-sang lagée ka jeuet lam agama. Ijak cowok jak cok aneuëk tanyoe inong cewek u rumoh, peu kheueh jak pajoh bakso, peu kheueh beulajar bersama, ka jeuet bak ma ngon yah hana geutham. Nyang jak cok ngon ni. Akeunong luweue lé jih ngon juda inong, nyan luweue nyan, luweue thong asée nyan. Luweue kaphé nyan, luweue keutat. Na goe luweue lé jih ngon luweue keutat nyan hana, hana lé nyoe hana, nyoe hana meutuwah. Ka peuduek i likot honda, ka phéng laju, ka meusadeue bak agam lagée cicak meuseupet ngon pintoe. Hana tham-tham lé yah. Adak meudeh ka geutham neuk, bék neuk, ho taneujak, hanjeuet jak neuk. Peugah bak aneuk agam hai, jak woe keudeh nyan neuk lôn, neuk inong bék tacok-cok lagée tahareuem. Peue tapeugah beujeuet. Nyoe seolah-olah jinoe Teungku meutuwah, lagée ka jeuet sang lam huköm. Jak cok ju lé agam hana kheun sapeue, hana kheun, bék teulat that iwoe neuk beuh, bék teulat that iwoe. Geubi-geubi ba, soe ba hom. Bék neubi, ka seb Teungku meutuwah bak sikula, jak sikula maya nyang cukéh-cukéh meugeue-geue. Ka seb, di luwa sikula bék neubi lé. Tapi hana peue-peue mi, teuingat lôn lam saboh riwayat ka tuwoe lôn matan. Apabila sidroe mak, sidroe ayah geubi aneuëk dara geucok lé agam nyang kon mahram, kon lakoe, iba ho nyang iba. Ka, nyan langkah demi langkah nyang jibeuet lé aneuëk nyan, saboh rumoh geupeugét lé Allah lam nuraka daripada apui. Nyang keujeuet droeneuh mak meutuwah beuseunang neuroe nyoe. Nyang bi-bi aneuëk ijak nyan lé ba lé agam, rumoh cukôp le ka lam nuraka. Jeuet neuéh ho galak lam apui singoh. Bah? Beutrok keunan, bèk, beutrok keunan bangai, bèk neupike sapeue, beutrok keunan bangai. Nyan singoh neulôb ju lapui, uma rumoh nyan ku éh ilèe rumoh baroesa nyan. Bah, watèe trok keudeh lapui singoh silaboh saboh langkah. Teuma neuku aneuk lôn keu ijak ngon tapak, ijak meuseungoh honda, meunyoe tajak ngon tapak padub ribèe boh tapak, saboh tapak ijak saboh langkah, ijak peubuet maksiet, ma ngon yah ridha hana geutham, saboh rumoh geupeugöt lam nuraka keu ma ngon keu yah. Jadi, droeneuh jinoe beuseunang neuh, bah? Ya Allah, alhamdulillah, ya Allah, ka na rumoh lôn tuan lam nuraka. Bah? Ha, rumoh apui. Neuéh ho galak neuh singoh. Bèk tam-tam, Umi, bah. Jinoe hana teulah neuh, Umi. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Mandum teulah. Geupeuleumah pat takeubah, pat teumpat tinggai teuh. Uroe nyoe hieng-hieng aju. Até jak cok aneuk lé agam neujok aju. Bahkan teutab lé geutanyoe teungku kadang-kadang geutanyoe kheun. Beungèh keu teungku teutab. Nyang nakheun lom hai teungku nyan aneuk lôn, neupui lôn. Droeneuh hana urosan, hana urosan. Tincu jumoh-jumoh, hana urosan, hana urosan. Oh, watèe ka ulu, urosan, urosan. Hai kiban han teuma teungoh até ka raya pruet keu bak teungku tajak. Soe teuma teuk peunikah laén. Ka jak bak teungku ka klik teuma. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na pakat, Umi?" "Hana lôn jeuet peugah, Teungku. Hana lôn jeuet peugah, Teungku." "Hai peue neupeugah aju peue na teuma?" "Peugah aju tamita jalan keuluar kiban, tamita jalan keuluar bèk keuluar jalan." Neupeugah aju. "Hana lôn jeuet peugah, Teungku. Malèe lôn that, Teungku. Uroe jih neuyue tham lé droeneuh, beungèh lôn keu droeneuh, Teungku. Hana lôn jeuet peugah, Teungku." Dudoe geupeugah lé. Putra teuma Umi, aneuk dara lôn, Teungku. Nyang uroe nyan teuh neutham lé droeneuh keu keudroe lôn beungèh neuh. Jinoe aneuk lôn, Teungku, ka ulu, Teungku. Barô jak klik bak teungku watèe hana meuhukôm lé, até geupeugah beungèh. Nyang keu nyan-nyan buet neuh. Nyoe mulai singoh tham aneuk dara. Na deungö, Umi? Oi, neutham aneuk bèk neubi. Bèk yan keu maté BL, ka geuatô lé Allah. Peulom jinoe aneuk-aneuk nyang seuhat, nyang seuréng duek di rumoh, nyan mita lé agam. Meunyoe aneuk miet inong nyang ka reuh-reuh boh nyan hana ipeureulèe lé. Hai jinoe meunoe, lé aneuk agam ka iteu'oh inong nyan. Meunoe model, keupeue teuh, singoh até hana kèe icok lé agam laén, keupeue teuh. Nyoe deungö, aci neu-eu nyang neupeuduek di rumoh, nyang gèt neujaga, hana pré ureueng keureuléng, hana pré ureueng jingeuk nyang itanyong, hai, kiban inong jih, hai kupike droeneuh nyan, kok seuhat deh. Nyan deungö, tanyoe hana dosa, aneuk manyak seuhat deh. Ha, nyoe weueh-weueh lé teutangieng aneuk miet jinoe duek. Hai, hai, tapike Umi, uroe jih beda aneuk dara ngon ureueng tuha hi teuh. Uroe nyoe ka saban hi lé pakon hom. Ureueng tuha hi lagèe tuha droe, ya aneuk dara pih lagèe hi ureueng tuha ka. Hana tukon, lé pakon, pakon nunggu. Jaweueb keudroe maséng-maséng aju. Nah, bukah nyoe mak jaga beureuek mi beuh. Ya ka, pakon teuma teujadi zina gara-gara pergaulan bebas. Nyang keudua, media elektronik. Nyoe media elektronik HP, nyang cukup bahaya HP, peulom HP Android. Nyan rata-rata aneuk manyak miet rata SD ka tonton filem teulhon uroe nyoe. Nyan bak HP Android, na inan filem porno, pornografi, dan porno aksi. Gamba-gamba teulhon, adegan-adegan teulhon, dan adegan-adegan seksi. Sôk luweue-luweue cék, jogét-jogét meulagu, ka na inan bak nyan meunukum tuah, hana susah teuh lé. Bloe pakèt sagai biôk, ya, ka lôb ho nyang talôb na filem teulhon dum. Peulom uroe nyoe dukung tuah na nyan, nyang tayue boh filem nyan. Bak tabloe nyang memori tayue boh filem nyan. Aneuk miet lôn na meurumpok uroe nyoe ideh nyang beuet gampông lôn. Mak meutuwah ban meurumpok lôn kalon ilôn hana tu'oh. Nan HP Kingberry. Ya. Igob BlackBerry kan? Nyoe kon Kingberry. 350 ribèe saboh. Mak meutuwah nonton filem nyan, lheueh puka bak gurèe nyang jeuet puka. Ban lôn eu bu, nyoe kon haba dusta lôn tuan peugah, pakon lôn ulang ata nyan. Keujeuet kuk malèe mak meutuwah keujadian aneuk geutanyoe uroe nyoe. 134 boh teungku. 134 boh filem porno. Aneuk glasa SMP nyan HP bak jaroe, filem porno 134 boh. Trok hai mak meutuwah bak guda ngon ureueng na ipeugah na ipeuleumah. Masya Allah. Cukup mengerikan aneuk geutanyoe uroe nyoe mak. Nyang keujeuet beuhati-hati ngon HP Android. Peulom HP droe di rumoh nyan, jeuet buka YouTube, Droeneuh laloe neupeuduek HP nan, aneuk droeneuh likot carông nyan. Habéh teungku peue-peue nyang na teumé ngieng inan. Padahai aneuk manyak TK barô teungku meutuah. Aneuk manyak TK ka teungoh buka HP uroe nyoe. Aneuk manyak TK ka teungoh kuta-kuti HP uroe nyoe. Walaupun tanyoe kadang-kadang tuha hanjeuet teungku meutuah. Nyoe peungaruh lhée boh program kafir dalam rangka menghancurkan akan Islam. Yang pertama, yaksibuna lahum ghaira taatillah. Dipeugah program demi program lé kafé, hingga tanyoe laloe lam program nyan, tapi kon bak buet taat kepada Allah. Takui ataupun han, adalah media elektronik, HP, laptop, kon hana manfaat HP, rayeuk that manfaat. Internet juga rayeuk that manfaat, laptop juga rayeuk that manfaat. Ilôn han ilôn teupike lé uroe nyoe saboh teuk meunoe teungku. Bak rumoh sikula. Aneuk miet reutak SMP bak rumoh sikula. Peue tayue ba HP nyan untuk ngieng pelajaran? Meunyoe hana roh HP nyan, hanjeuet ilée. Siat ingieng pelajaran nyan lé nyan, ka ingieng lé, ka ingieng bada seu-uem. Uroe jih kon tajak sikula cukôp carông-carông ureuëng, hana gob payah mé HP rumoh sikula. Inoe ka pakai laptop, ka pakai HP, beumeunyan keudeh. Pakon han lagée barokon mantong. Masalah ipakai di rumoh ipakai keudeh. Nyoe lagée-lagée ka wajéb bak sikula pakai HP, ba HP. Neupeuteuboh aneuk ureuëng mandum. Uroe jih jameun cukôp seuhat-seuhat, ureuëng cukôp carông-carông udeb. Jeuet deungon sikula. Hana HP. Ho guru ka, seungab that. Mak ureuëng syiek lôn, lôn tuan muliakan. Bokah. Ureuëng syiek deungoe bacut teuk. Juga geutanyoe uroe nyoe beutateupeue ureuëng syiek lôn. Nikmat nyang ka geujok lé Allah, yaitu juga nikmat Islam nyang cukôp rayeuk. Ngon Islam nyoe tanyoe seunang donya dan akhirat. Mari sama-sama tanyoe syukuri nikmat Islam nyang ka geujok lé Allah. Beureukat peujuangan Rasulullah beusama para sahabat, uroe nyoe tarasakan nikmat udeb lam Islam dan tanyoe akan bahagia singoh watée tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Oleh karenanya, mari sama-sama lé geutanyoe tajaga Islam, bék sampai gadôh peuteurimong Islam keuturonan. Pakon Islam? Kareuna mak ayah Islam meuhantan cit. Bukti, itikeuet 50 hanjeuet teuh. Lheueh nyan masalah ibadah hanjeuet teuh. Lheueh nyan juga masalah ibadah, muamalah, munakahat, sapeue hanjeuet teuh mak meutuwah. Oleh karena demikian, dalam Islam nyang phon geupeuwajéb lam Islam mak meutuwah, awwaluddin ma'rifatullah. Turi Po teu Allah. Kiban taneuk turi Allah mak meutuwah meunyoe hana iéleumé. Turi Allah ngon mengenal sifat-sifat sempurna Allah. Allah saboh zat nyang wajéb wujud, nyang han deuh takalon deungon mata, hana bisa taraba, tapi Allah itu ada. Han pih mak meutuwah pakon peureulée that tameunoe iéleumé nyan, dan juga asal makrifah boleh membedakan antara baharu dan kadim. Dari karena hakikat wajib, pura mungkin wujud itu baharu dan yang wajib wujud itu kadim. Maka tiada bersamaan keduanya dan tiada berhimpun keduanya. Nyoe ata bak masa ilai nyoe mak neubeuet mandum-mandum meunyak carông teuh. Bék sampai-sampai uroe nyoe kana ureuëng nyang peutasybih Allah. Pat Allah, ya teuh. Asai meunyangkot deungon meuteumpat, nyan sifeuet makhluk. Allah hana meuteumpat. Allah hana meujihat. Lagée uroe nyoe ka ipeugah hai, ka peugah Allah Taala Tuhan kah na, meunyoe na pat geuh. Allah Taala na, uroe jih mulai phon donya geupeujeuet lé Allah na, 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 sabe-sabe na. Meunyoe na ka meudeuh teuh meusigoe. Ada kala meunyoe na ka meudeuh taraba teuh meusigoe, nyoe hana lagoe. Meunyoe meunan pat Allah. Itanyong jinoe pat Allah. Tatanyong jinoe bak awak tanyong nyan, beuet tabalek tanyong. Hai, sigohlom ka tanyong lé kah uroe nyoe pat Allah, uroe jih pat geuh. Sigohlom na donya nyoe, sigohlom na ateueh, sigohlom na miyueb, sigohlom na sapeue-sapeue, Allah ka na. Watée nyan pat Allah. Taneuk peugah ya ateueh, gohlom na ateueh. Taneuk peugah yueb, gohlom na yueb. Taneuk peugah geuneureng, gohlom na geuneureng. Tapi Allah ka na geuh. Meunyoe hana tatrét trok keunan ngon dua, sunggoh ék peubangai teuh lé ureuëng uroe nyoe. Kiban lé Allah na, tapi hana deuh, tapi hana. Mustahil benda maujud, tapi hana. Nyoe peugah lé awaknyan. Nyoe mi beutôi-beutôi that beumuphom. Pakon hana deuh Allah Taala? Pakon hana deuh? Kareuna hana bahan. Contoh lôn tuan peugah. Lôn kheun bak droeneuh umi malam nyoe, ho umi-umi nyang na di Panté Lhong. Neupeugét kueh timphan mak 20 boh sapo singoh keu lôn. Neuseuôt, "Jeuet Teungku, insya Allah lôn peugét timphan." Hai, watée neukheun, "Jeuet Teungku, lôn peugét timphan." Na timphan peue hana? Neuseuôt, na peue hana? Pakon? Gohlom na bahan. Barô singoh neuwoe neubloe teupông, neubloe pisang, neubloe saka, neubloe nyoe, neubloe jéh. Neulawok, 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 ban na bahan, barô deuh timphan. Pakon uroe nyoe malam nyoe neuseuôt, ka jeuet Teungku, timphan 20 boh sapo bak kamoe. Timphan ka na neupeugah jeuet bak droeneuh, kareuna hana bahan, hana deuh timphan. Begitu juga Allah. Allah kareuna hana bahan, hana dari peue tapeugét, hana peureulée peugét, hana bahan, maka jih hana deuh. Barang sesuatu yang dia itu tanpa bahan, han deuh takalon ngon mata ulée. Oleh karena demikian, mak meutuwah, apabila singoh Allah Taala, yakinlah uroe kiamat singoh di yaumil akhirah dalam syurga, saboh riwayat neupeugah bahwa tanyoe deuh geupeudeuh droe keu Allah Subhanahu wa Taala. Kiban Allah, laisa kamitslihi syai'un. Nyang hana saban ngon makhluk, nyang keu nyan Allah. Sabab jinoe ka le peumahaman-peumahaman di lam gampông-gampông. Allah Taala menyatu dengan hamba. Kiban teutanyoe peurtanyaan, nyan seupôt jaroe atra Allah. Nyan seupôt gaki atra Allah bri, atra Allah seupôt nyawöng, atra Allah seupôt su, atra Allah. Teuma droeneuh nyang keu nyan lôn. Soe lôn? Nyang keu nyan lôn Allah. Meunyoe meunan teuwoe likot, pane neuwoe, Allah woe likot. Meunyoe toh ék pane woe, Allah woe toh ék. Nyang ban-ban ka uroe nyoe. Hai, nyoe ngieng keunoe beu. Nyoe aqua. Tacok aqua laén saboh teuk tapeuduek bak teumpat iduek aqua nyoe. Punggong bak punggong aqua nyoe. Hai tem nunggu meutuah. Makanya mustahil dua boh hakikat, dua boh bentuk menyatu pada satu hakikat. Hai tem nunggu meutuah. Meunyoe meunan, tidak sekali-kali bersamaan Allah dengan makhluk dan juga tidak sekali-kali menyatu Allah dengan makhluk. Hana wahdatul wujud, nyang na wahdatus syuhud. Até takalon leumo imaneuk, deuh Allah peujeuet. Até takalon langét, deuh Allah peujeuet. Até takalon ujeuen rhot, deuh nyan Allah nyang peujeuet. Makanya wahdatus syuhud itu ada. Wahdatul wujud menyatu zat Allah dengan hamba. Nyoe hana nunggu meutuah. Nyoe beumuphom that-that. Oleh karena demikian, nyoe tanyoe peureulée tamita iéleumé teuntang mengenal Allah. Mengenal Allah yaitu lewat mengenal sifat-sifat sempurna Allah. Sifat sempurna Allah hana hingga deungoe. Hana soe tudum sifat sempurna Allah. Malaikat, nabi hana tudum. Allah sendiri yang tahu. Cuma geupeuwajéb bak tanyoe 20 boh nyang wajéb bak Allah, 20 boh mustahil, saboh harus nyang na dalil dalam Al-Quran, hadis dan ijma para ulama. Nyoe teungku meutuah. Meunyoe na ureuëng jak peugah, turi Allah kon ngon sifeuet 20, nyan saban that jak mita santan kon bak boh u. Iron nak peuleumak eungkot mi. Ditanyong lé ureuëng, "Ho neujak mi?" "Lak mita santan bak boh pineung." Nyan jak mita santan bak boh pineung kon. Maknanya, mengenal Allah lewat mengenal sifatnya Allah. Nyan, ngon sifeuet 20 wujud kidam nyang tuturi Allah Subhanahu wa Taala. Nyan, ladôm uroe nyoe ka trok bak hakikat, hana lé syariat. Nyan meunyoe keu teungku meutuah ka trok bak hakikat, teungku meutuah hana lé syariat, peureuséh that ureuëng peureulée keu santan, tapi hana peureulée keu boh u. Santan peureulée, boh u hana. Nyan pungo ureuëng. Umi na peureulée santan. Neuneuk peuleumak kuah jeuet tanyong, na peureulée santan. Peureulée. Santan peureulée, boh u hana peureulée. Nyoe pungo bukon. Hana santan nyoe kon bak boh u. Kon hana hakikat na, nyang peureulée peugah akan trok keupada hakikat melalui syariat. Nabi geutanyoe teungku meutuah po syariat. Nabi geuseumbayang, Nabi geumeuratéb, Nabi geubeurusaha. Bahkan Nabi geumuprang teungku meutuah, pakai seunjata dan para sahabat. Adak meudeh, kon jeuet ngon mukjizat mantong. Ya Allah, ngon mukjizat lôn neupeumaté mandum. Geuteurimong lé Allah, tapi kon ngon nyan. Teutap cit seulaku manusia ngon syariat, geumuprang Nabi, geupakai seunjata Nabi, geupakai para sahabat lé Nabi, prang kafé, panah, peudeueng. Adak meudeh kon jeuet ngon mukjizat laju. Ya Allah, neupeulahé jeuet mukjizat lôn, ubena kafé, beumaté mandum. Mandum maté geubri lé Allah, tapi kon nyan teungku. Itanyoe melalui syariat. Nyoe bék salah-salah teungku. Na uroe nyoe nyang beukeumbang di teungoh-teungoh lapangan, lam masyarakat, trok haba bak lôn tuan teungoh beuet-beuet di uroe nyan. Teungku, i kamoe nyoe hana peureulée lé keu ulama, langsong ngon waliullah. Ilôn ka teukem lôn, até ku eu jih mabök 24 jeuem, itong iek tairah meujan-jan ngon Aulia teuh, waliullah teuh meurumpok. Waliullah bak Gunong Geurudong. Tanyoe bèk salah-salah. Ka uroe nyoe ka peumahaman, hana malém tu Blang Beuladeh, malém Lapék, hana malém Abu Kuta Krueng, hana malém Abu Mudi, hana malém Abu Paloh Gadeng. Nyan ureueng meusidroe hana malém. Alèh soe malém ho? Nyoe beugöt-göt that umi. Meunyoe trok tingkat ipeugah Abu Tu hana malém, liak mé siat jak peutupat. Uroe nyoe muzakarah-muzakarah nyang na di Aceh, nyang seuréng jipeuduek bak dayah Abu Paya Pasi. Sigoe hana tu hadir, hana soe cok keuputusan nyoe. Untuk peuputôh huköm, cok keusimpulan, sigoe hana Abu Tu, hana soe beurani jak cok. Pi tanyoe beurani tapeugah lam kawan ka beukeumbang, tu hana malém, sabab hana geujak u luwa nanggroe. Nyoe beumuphom that, bèk sampai peusesat lé gob dum u lapangan. Jeuet si neupeugah hana malém, tang toh hana malém, jak peutupat siat. Nyoe nunggu meutuah beumuphom that-that. Umi beuh. Geutanyoe taudép makam syariat, makam sabab hai. Nyoe lam kawan geutanyoe nyoe mantong model pajoh bu droe teuh, nyang peutroe Allah. Hana lam kawan nyoe nyang ngon kalimah peureulèe nyoe bèk deuk 20 uroe. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hana lam kawan nyoe, bih hana tapajoh bu maté teuh. Nyoe ka na tingkat ladôm, hai, bang, si nyak sakét. Hai, Allah bi sakét, Allah peupuléh, maté aneuk manyak inan. Taba rumoh sakét, teuma geupeupuléh, hana peupuléh hak Allah, hai. Liang meunan si rumoh kaduek, rumoh hana jak taho lé, tanyong hai abang, hana jak taho ayah, hai. Hana, mi pun tajak teuma, raseuki ka geuatô lé Allah, bah hakikat ka meutuléh meunyoe na, na si pun tajak teuma. Nyan neucok geulungku. Neupeuduek bak ulèe. Watèe ikheun pakon neupoh lôn ka meutuléh lé ileumèe Allah bak azali geupoh droe matalak neuh. Jadi hana beungèh-beungèh hakikat nyan. Macam-macam tu. Jak tanyoe jak bak krueng jak cok batèe cok aju, jak u lampôh jak aju. Keu masalah hasé ubena geubri lé Allah, nyan peunentuan bak Allah. Nyang itiyue-itiyue ju. Maka na trok tingkat nyan nunggu. Geutanyoe taudép bak makam asbab, kon hana makam nyan na. Na kon hana. Jadi tanyoe nyoe udép lagèe makam droe teuh. Makam asbab. Ka. Watèe usaha-usaha, watèe ibadat-ibadat, watèe meuratéb-meuratéb, nyan tanyoe mantong uroe nyoe. Ka, kembali tanyoe kepada dasar. Peureulèe that hai mak meutuwah mita ileumèe, leubèh-leubèh meunyangkot deungon ilmu tauhid. Sabab ka lheueh keujadian uroe nyan. Nyoe lheueh na rôh keulompok ureueng lam droe ninoe hom. Na sigoe lôn peugah sabe-sabe lôn ulang ata nyan Teungku meutuwah pakon. Cukup brôk Teungku meutuwah peumimpin. Thôn nyang ka lheueh, sigohlom peumimpin baroesa peumimpin u likot lom. Peureunah ipeuduek rapat, keuchik-keuchik peusangan siblaih krueng. Nyoe ho woe. Peusangan Selatan. Oh, Peusangan, eh? Peusangan siblaih krueng. Ipeusapat keuchik lé bupati nyang ka leupah keu bupati baroesa Ruslan likot nyan lom. Nan teusoe keudroe, teuseutôt ju keudroe, hana peureulèe lôn seutôt. Bèk lôn seutôt, teuseubin seutôt keudroe ju, teumé keudroe. Peue peugah lé bupati, peumimpin nanggroe nyang likot nyan. Han ibi peurunoe sifeuet 20 keu aneuk miet. Ipeugah Allah Taala ka 20 boh sifeuet geuh. Soe teuma peugah Allah Taala 20 boh sifeuet geuh? Sifeuet Allah Taala hana hingga deungoe. Cuma geupeuwajéb 20 boh bak geutanyoe untuk taturi Allah. Insya Allah, meunyoe tajeuet takuasai ka tatu'oh sifeuet 20 boh nyan, ka taturi Allah insya Allah. Ka. Mustahil 20 harus saboh. Bak Nabi wajéb peuet, mustahil peuet, harus saboh, 50 boh. Han ibi peurunoe sifeuet 20, ipeugah Allah kon 20 boh sifeuet geuh. Nyan meuneuteupeue mak. Meunyoe na peumimpin-peumimpin lagèe nyan, nyang keuh kaplat-kaplat bajeueng nyan nyang akan peusyirek aneuk Aceh keu-keu. Lôn ulang sigoe teuk, nyang keuh kaplat bajeueng nyan nyang akan peusyirek aneuk Aceh keu-keu. Seudangkan taturi Allah ngon sifeuet-sifeuet neuh. Kiban taneupeugah? Han tabi peuturi aneuk manyak nyan. Kiban neuturi Allah teuma? Ipeutasbeh teuh Allah ngon makhluk. Pat Allah, ya teuh. Teubukti, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah bersemayam di atas arasy. Duduek, kiban geuduek, meujuntai aki lagèe geutanyoe duek. Nyan Teungku meutuah keu murtad hana ragu teuh lé, 120 persen murtad. Allah hana saban ngon makhluk. Allah hana meujihad, hana meuteumpat, hana meujisim. Kiban cit lagée droe geuh Allah. Soe teuoh Allah? Droe geuh Allah. Geutanyoe hana teuoh hakikat Allah. Nyang tateuoh sagai, Allah hana saban ngon makhluk. Nyan geuh nyan geutanyoe. Ya, macam-macam donya nyoe. Ka Allah i langét, ka Allah i timu. Nyang ladôm na watée seumayang ka tunyok meunoe. Pakon meunan, Allah ada di mana-mana. Allah idéh geusigoe, idéh geusigoe, idéh geusigoe. Sigoe, likot idéh. Jih teutunyok. Likot lé sigoe, likot lé sigoe, likot. Allah ada di mana-mana. Lagée ureuëng Kumawi. Macam-macam. Nyoe mi. Oleh karena demikian, penting that mak. Nyang keusang han salah haba lôn tuan. Bala nyang paleng dahsyat uroe nyoe teujadi teuhadab aneuëk-aneuëk geutanyoe Aceh. Bala agama adalah dangkalnya akidah Islamiyah aneuëk Aceh karena jiôh deungon didikan agama, juga rusaknya moral akhlak karena pergaulan bebas dan narkoba. Nyoe kheueh bala nyang teungoh tanyoe hadapi jinoe. Nyang pertama, dangkalnya akidah Islamiyah aneuëk geutanyoe karena jiôh ngon didikan agama. Jinoe ta-eu rot sikula, tabandeng sikula ngon beuet uroe nyoe. Umi lôn tanyong sikrek neujaweueb beujujur. Soe treb taudeb di donya ngon di akhirat, Umi? Neujaweueb beujujur. Buka treb di akhirat. Nyan sikula nyan nyang tajak uroe nyoe keu akhirat peue keu donya nyan, Umi? Keu donya, buka. Meunyoe meunan, karena treb taudeb akhirat ngon donya, soe brat takeujar, donya peue beubrat akhirat? Ci jaweueb. Beubrat akhirat. Ngieng teuk keujadian uroe nyoe lapangan, na meubalek peue hana? Beungoh aneuëk sikula inoe di gampông tanyoe Panté Lhong khusos jih. Ka. Beungoh aneuëk sikula phon aneuëk PAUD. Dua aneuëk TK, lhée aneuëk SD, min, SMP, SMA, kuliah. Meuribée aneuëk manyak teungku meutuah watée beungoh han lôt moto. Jak sikula tu. Seupôt nyang glah han lôt, glah beungoh, glah sa, glah dua. Meuribée aneuëk miet jak sikula seupôt cit. Han lôt beungoh lokal tu. Aci pareksa siat malam, na meuribée jak beuet. Meureutoh karab hana tu. Nyoe kheueh peurbandengan agama uroe nyoe deungoe. Meunyoe sikula, beungoh sikolah, seupôt les, les seupôt. Pulom karab-karab ujian nasional les. Beungoh sikula, seupôt les, malam PR. Oi, cingking keunoe beugöt. Beungoh sikolah, seupôt les, malam peugöt PR. Tanyong siat pajan ibeuet. Pajan ibeuet. Boh ka, taboh bandeng beu ôk. Beungoh jak sikula seupôt jak les, malam ipeugöt PR. Aci pareksa dub na carông. Beungoh poh 8 tamong, woe poh 2. Seupôt, les, poh 3, poh 5 woe. Malam, lheueh mugreb, peugöt PR poh 9 lheueh. Dumna nipakèk watèe keu sikula, uroe, seupôt, malam. Dumna carông. Na neuteumike beu ôk mak. Keu agama meudua jeuem hana aneuk geutanyoe uroe nyoe. Keu agama meudua jeuem hana watèe teungku meutuwah. Paki agama aneuk Aceh 20, 30 thon kukeue. Meunyoe uroe nyoe cara neudidik aneuk neuh, tok keu sikula sagai neuteumike. Ijih kon meunan mak meutuwah. Nyan beungoh jak sikula, seupôt na jak les. Malam, ho guru-guru ka nyang lôn tuan muliakan, guru-guru, ibu guru terhormat yang Allah muliakan. Lheueh aneuk miet ijak sikula uroe, malam seupôt neujak les, bèk lé neujok PR le that hai ibu. Meunyo iteumé beuet aneuk neuh bèk ôk, bèk jeuet keu kaphé. Nyoe uroe beungoh sekolah, seupôt les, malam lom PR saboh geureubak sapo tu. Nyan aneuk inong tu. Tamat SMA ka jak lakèe lé gob. Jak sikula beungoh seupôt les, jak sikula beungoh les PR, beungoh les PR. Habéh SMA, ka lôn teurimong nikah. Keupeue les, keupeue manyang that les. Ileumèe agama peunteng, aneuk agam pih meunan. Meunyoe itoh doa-doa manoe. Bèk doa manoe, doa buka puasa. Igoe buka puasa seupôt Allahumma laka sumtu, iji suboh sabé. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Beungoh buka puasa suboh. Jeuet keu buet. Nyan deungoe, ilôn kon beunci keu sikula, mak. Lôn aneuk lôn, barangkasoe aneuk, meunyoe bak lôn, cit wajéb jak sikula. Bèk ipeungeut teuh lé gob. Cit wajéb jak sikula walaupun fardu kifayah geupeugah nyan, pakon taeu peurkembangan jinoe, bèk ipeungeut lé gob. Tapi Teungku meutuwah nyang masalah, pakon nyang geuyue lét masa depan akhirat. Éh, alam barzakh, duek na thon taéh. Éh, alam mahsyar, duek na ribèe thon lam padang mahsyar. Éh, meuniti di atas titi siratal mustaqim. Nyan masa depan, Teungku. Adak setuju hana setuju, nyan payah tajak ikeue tahadapi. Meunyoe donya nyoe masa beulakang, pangkat jabatan tinggai, harta tinggai, keukuasaan tinggai, mandum tapeulikot, maka jih tanyoe jinoe talét nyang ikeue. Éh, masa depan akhirat. Meunyoe pangkat jabatan keukuasaan, nyan atra donya nyan. Walaupun talét keudeh, tapi jih donya tinggai likot hana taba keudeh. Nyang pulang singoh watèe meuninggai hana geutanyong, "Hei, kamu prof?" Hana geutanyong profesor ideh, "Man rabbuka?" geutanyong. Meunyoe hana jeuet ilmu tauhid, maté mat hana jeuet tajaweueb. Muphom, ka kupeugah nyan beumuphom. Ladôm ureueng Aceh geukheun ngon basa Arab lom geukheun, lam meucadu ba lam, lam meucadu ba mim, meuteubare lam. Mim meuteubare ma, tambah keuh lom, lam ma keuh. Ureueng tuha keu awai, tasydid lom. Ha, teuoh kheun. Lam meucadu ba mim meuteubare lam, mim meuteubare ma, tambah keuh lam ma keuh. Beugöt that, beutrok tajibul gunah beutrok. Nyan nunggu. Jinoe buka, ilôn kon keu beungéh lôn. Neungieng teuk uroe nyoe ureueng gara-gara ijak sikula keu agama hana ipeureumeun, ujong lôn kalon mandum jeuet keu pancuri. I Jakarta tukang peuhabéh péng rakyat awak jak sikula luwa nanggroe duek. Di Aceh, di Aceh, baik di Aceh Utara, di Aceh Teuh, di Aceh Propinsi, ureueng kapak jeuet. Dak luwa-luwa Aceh. Lôn eu nyang jeuet keu pancuri nyang manyang-manyang sikula. Nyang habéh lampôh yah jak sikula, nyang habéh lampôh mak i Tanoh Blang jak sikula, S1 di Aceh, S2 i Medan, S3 di Australia ataupun di Amerika. Trok keunoe u Aceh pakèk bak keupala, jeuet keu keupala leumboi sa. Watèe trok bak keupala, kareuna agama hana keu Allah hana yo, ih, lhèe boh S ipraktek. S1 seukut, S2 sawit, S3 sampôh. Sawit, seukut, sampôh. Habéh jiut atra-atra aneuk yatim. Ci peugah kon. Nyoe nunggu. Nyoe kon tahina, taneuk peuturi nyang bahwa meunyoe ileumèe agama hana, ileumèe tauhid hana, keu Allah hana yo, ih. Duek peugah haba jeuet. Nyan ladôm bak peugah haba dang ceuramah lom. Bismillahirrahmanirrahim. Baca ayat, baca hadis. Jak u haji lhèe goe. Watèe tiep-tiep thon jeuet keu keupala, hana pré teurimong sogok, 200 juta, 300 juta saboh pakèt. U haji lhèe goe geujak. Peugah haba, oh, janggot-janggot, keu ih lam janggot-janggot yue tarék. Keupeue nyan? Keupeue? Tapeuleumah merek bak Allah Taala, keupeue? Nyang keujeuet, agama peunteng that mi. Nyan pulang ileumèe tauhid. Hai, geutanyoe tarasakan sabe nyoe jinoe meunoe, buka. Hai. Ji ilèe bah. Iban sa i meunyoe tayue ék droe keunoe sang ka lhèe boh u neujih. Tho teuôt tanyoe na peurunoe tho. Lhèe goe barô kujieb ie, duek noe hék kupeugah haba. Nyan meunyoe lheueh ék droe, lhèe boh u gohlom seb. Cabak that babah. Peugah kon beungèh pun. Ah, nyan teuk boleh hana beungèh nyan kan? Oh, bèk beungèh ni lôn kumayang ti. Nyan teuk ka beungèh, oh, tu. Bukan. Umi, aci mita teumpat siat saboh teumpat inoe Panté Lhong nyang jeuet tapeubuet dosa bèk geuteupeue lé Allah. Pat ci mita that, lôn jak keunoe singoh lôn peurumoh lôn keunoe. Nak pakat peurumoh ku singoh, ku nak pakat aneuk-aneuk murit deh, nak jak keunoe Panté Lhong, nak peubuet dosa inoe bèk geuteupat lé Allah, pat teumpat that. Nyang keujeuet meunyoe tanyoe ka tateupeue bahwa Allah na sifeuet iéleumé nyoe, na sifeuet basar, sifeuet iéleumé geuteupeue mandum lé Allah. Jangankan atra lahé nyang teugorès lam até teuh, peue atra meuseu teugorès, nyoe meunoe heuet lam até, nyoe meunoe heuet, nyan geuteupeue lé Allah. Meunyoe meunan, meunyoe ka na iéleumé tauhid, ka na iéleumé agama, tathèe bahwa han mungken tapeubuet sesuatu nyang hana geuteupeue lé Allah. Ya teuh. Lagèe uroe nyoe tanyoe nyoe. Pakon han tapeubuet dikeue ureueng nyoe cit nyoe? Hai, nyoe na ureueng uroe nyoe meuseu na ureueng kuat meuzina lam kawan. Boh ka, si kuat meuzina nyan tahôi sidroe, ho kuat meuzina inong, ho agam, haci sigoe meuzina ikeue kawan ramé, ijeuet. Ijeuet. Meunyoe eunteuk dua, ijeuet. Pakon hana soe ngieng lé? Ka, han tajeuet lam kawan ramé ngieng lé ureueng. Meunyoe meunan, Allah Taala hana teumpat nyang hana geungieng tanyoe. Ngon sifeuet basar, taneuk meusah tapeugah keu gob, "Hai, keunoe kacak ilèe." Nyan tapeugah-peugah haba keu gob tanyoe tapeupak gob. "Hai, keunoe kacak ilèe. Hai, keupeue meunan kajak keu keunoe bèk deungoe lé gob, kajak keunoe ju. Bèk, nyoe kupeugah bak kah mantong, bèk kapeugah pat laén. Nyan jih peue na kateupeue baroesa. Nyan lakoe jih icok peurumoh gob baroesa. Nyoe bak kah lagèe kupeugah, bèk kapeugah pat laén. Teuma teuk meunyoe na iwoe syara keu Jakarta, bak jih jeuet kapeugah. Meunyoe bak syara iwoe Jakarta jeuet tapeugah, ureueng Jakarta iwoe keunoe u Panté Lhong, iék keu peusawat, idéh Jakarta, trok keudéh peugah lom lé jih, iék peusawat haba tanyoe keudéh. Allah Taala geuteupeue. Meunan sit tanyoe ka jeuet keu peujabat singoh. Tingkat keuchik. Taneuk pajoh péng rakyat, taneuk peungeuet nyoe hak, nyoe hak jéh. Siribèe rupiah geuteupeue lé Allah. Singoh meunan sit lôn meuseu jeuet keu sidroe ureueng wakil rakyat. Péng 5 miliar ikeue lôn. Lôn neuk peungeuet rakyat. Lôn jok péng keu rakyat 20 juta, adakala 100 lôn cok ilôn 30 persen. Aléh peue hak hom, hak pungo. Ka, nyan Teungku meutuah meunyoe hana iéleumé agama ikheun. Hai Faisal, pajan lom, 5 thon ka duek ukeue hana kateumé duek lé Faisal, hana kateumé lé, ka ceumeucue ju jinoe, hana kateumé lé ukeue. Nyan ikheun, na ridak ubé na ridak keudéh, teutap ikheun. Teuma meunyoe tanyoe na agama, na akhlak, na iman, ya keu Allah. Ya Allah, ka jeuet, ya Allah, rakyat lôn lôn peungeuet, ya Allah. Tapi droen han jeuet lôn peungeuet, ya Allah. Siribèe rupiah lôn cok neuteupeue, ya Allah. Han ék singoh di hadapan droen, ya Allah, duraka han ék lôn theun apui. Nyoe peureulèe deungoe. Lagèe droeneuh ureueng inong meunan sit jak meurunoe iéleumé tauhid beugöt. Nyang peurtama tu babeh tapeusyari Allah. Nyang keudua, manyak yo i rumoh adak hana lakoe neuseumayang sit. Sabab na peurumoh ladôm model na ikeue lakoe, bagah keudéh teuseumayang, Allah, seumayang lé ayah beuh. Nyak geupuwoe dumpu, likot lakon meuneupeurumeuen han seumayang. Nyan meunyoe hana yo keu Allah, yo keu lakoe sagai. Aci bèk peugah hana nyan. Ilôn yakin ku na kutunyok sidroe jeuet. Hana, ilôn yakin lôn hana. Keu likot saban kan? Saban keu likot. Ni, makna lôn meunoe saban keu likot, ikeue lakoe meunan, likot lakoe pih meunan, ka nyoe meunan. Han lôn patéh. Tajiôh beda ureueng inong rawak nyoe han saban ureueng inong jameun. Ureueng inong jameun ikeue lakoe cukôp geuh khadam lakoe geuh, cukôp tari ikeue lakoe. Ureueng jinoe hana geuh. Nyang intat dara barô cukôp tari-tari geuh. Bajèe cukôp lagak-lagak, lip lhèe lapéh geuboh, até geujieb ié meukumat bibi geuh bak glah gob. Intat linto pih meunan cit. Cukôp tari-tari, bèe cukôp mangat-mangat. Nyan dak bak dakwah malam nyoe cukôp tari-tari cit. Nyang bèk tatanyong i rumoh. I rumoh meukeuluthong habéh. Gadôh ngon bajèe beukah geutik sidroe seupôt. Di takue ka meuyèk-yèk, até tacôm bèe bajèe ngon ija sampôh kompor saban bèe. Gah teulakoe, duek i rumoh pane, duek nyang ban-ban model. Aci peugah kon siat. Hai, nyoe lagèe nyoe tari neumalam nyoe. Ikeue lakoe nyoe lagèe nyoe. Pane. Ah, tacok. Ilôn meunyoe nyoe lagèe nyan ikeue lakoe di rumoh keuneuk bi hadiah malam nyoe. Na péng siribèe teungoh pat. Hai siribèe teungoh ka sép ju kacang ipat. Nyang mulai teungoh ka jeuet. Lheueh magun-magun teuseumeurah ngon bajèe beukah geutik, geulhak bajèe beukah geutik nyan, geumanoe-manoe beumangat bèe, até woe lakoe beumangat bèe. Bèe até woe lakoe mantong bèe bacé. Jaga umi, itanyoe geuyue peutari droe keu lakoe. Itanyoe meunyoe bak gob jak bak dakwah, man meunoe. Teuma tajak bak dakwah bèk tari-tari cit, taintat dara barô tari cit. Teuma meunyoe na intat dara barô eunteuk neusôk bajèe kuto nyan ipike lé gob neuduek lam moto waliullah eunteuk, hai jeuet peutoe gob. Ipeucom pat bèe waliullah. Nyan bèk meunan cit bukah. Jadi oleh karena demikian, peunteng that ileumèe agama mak meutuwah. Neupatéh hana lheueh patéh mi. Meunyoe uroe nyoe aneuk reutak SD, SMP, hana neujok bak didikan agama, bèk singoh neujak rhot ie mata darah di hadapan Allah beuh. Generasi neukeubah uroe nyoe meunyoe hana ileumèe agama, neupreh ukeue sesat dum. Karena jai that uroe nyoe aliran-aliran sesat mak meutuwah. Lam kawan teuh, lam kawan teuh mak meutuwah uroe nyoe. Kaki-kaki tangan Yahudi. Nyoe teungku meutuwah. Nyoe leubeh-leubeh lé geutanyoe lôn bi thèe beu teuk bak droeneuh. Trok uroe nyoe tanyoe jaga beugöt kafé. Bèk tameulhö sabe-sabe keudroe-droe teuh. Ilôn hai ilôn teumike tanyoe Aceh ka teupaké sabe keudroe-droe tameukab tamiyueb sidroe seupôt. Nyoe teuneuk partai nyoe partai jéh. Ateueh nan tanyoe Aceh meusaboh laju kiban nyang gèt nyang geujok lé Allah. Bèk paké-paké. Ngon kafé beusiap tanyoe uroe nyoe beubersatu padu. Itanyoe nyoe kan. I kafé ka imubit untuk ianco teuh uroe nyoe. I meukafé dimubit untuk ipeureuloh teuh uroe nyoe. Itanyoe sabe keudroe-droe tameukab. Nyoe bèk. Na deungö mi, ayah lôn, syedara lôn, bèk meupaké-paké. Ék-ék ju caleg, beujroh-jroh duek saboh meja. Meulakèe bak Allah, "Ya Allah, neubri keu kamoe nyoe toh nyang gèt keu kamoe." Nyan caleg tapiléh nyang meunan-meunan. Hanjeuet piléh, hanjeuet beungèh-beungèh. Hanjeuet. Nyoe gohlom peusapu barô keuneuk-keuneuk peugah tim sukses, ka saboh keulompok jih idéh. Ka saboh keulompok jih idéh. Watèe jak keulompok jih keudéh ka hana ngieng lé ureueng. Keulompok jih ka hana jih. Padahai saboh biek, saboh ma, saboh yah, saboh nèk. Teuh putra tapaké sidroe seupôt. Beugöt-göt na deungö mi. Nyang droeneuh inoe na syara neuék. Nyang memang göt syara neupiléh. Bèk kareuna syara. Meunyoe syara nyan hantom seumayang. Meunyoe syara nyan hantom ibadat. Bèk neujak piléh. Meuka Allah hana yôi. Geutanyoe teuk yôi. Na neudeungö? Ilôn kupeugah lagèe-lagèe na, kon han kupiléh nyan. Ureueng meunyoe hana ibadah, bèk sagai-sagai neupiléh. Barangkasoe jeuet. Pakon? Keu Allah hana yôi. Geutanyoe yôi teungoh. Geutanyoe beutatu'oh beda. Nyoe pilkada karab. Beutatu'oh beda pilkada ngon pil KB. Neutu'oh beda pilkada ngon pil KB? Soe nyang ka tu'oh, ci peugah kiban. Beda cukôp jiôh pilkada ngon pil KB. Meunyoe pilkada, ha. Ka. Meunyoe pil KB, ka. Meunyoe tuwoe teuh, jadi. Meunyoe tuwoe teuh. Ha, jadi. Meunyoe pilkada, watèe ka jadi, tuwoe. Meu'oh beda. Pil KB, meunyoe tuwoe teuh jadi. Makna jih hana rôh meujieb, ka lahé sinyak. Pil KB. Meunyoe pilkada, jadi, jeuet keu ék keudéh, watèe ka jeuet, lupa. Nyan beda. Meunyoe pil KB tuwoe jadi. Meunyoe pilkada jadi tuwoe. Asai ka jadi, ka teutôp kacamata mandum. Hana deuh lé kacamata nyoe, kacamata itam nyoe mandum. Nyan beda sagai. Neutu'oh beda nyoe kan? Nyang gapai. Pil KB beda deungon pilkada. Ah, nanging. Nah, teuma tameulakèe doa keu bubek beda lé. Ka. Ureueng syik lôn tuan muliakan. Oleh karena demikian, bak malam yang berbahagia nyoe dalam rangka tapeugah peringatan Maulid, mari sama-sama geutanyoe syukuri nikmat-nikmat nyang ka geujok lé Allah. Pertama, nikmat lahé Nabi luar biasa, rahmatan lil alamin, patut geutanyoe syukuri. Yang kedua, nikmat geupeulahé tanyoe sebagai umat Muhammad, wajib tasyukuri, nikmat luar biasa. Juga nikmat Islam, wajib geutanyoe syukuri. Jaga Islam, wariskan kepada aneuk-aneuk generasi geutanyoe. Keu-keu, mari sama-sama mak. Benteng pertahanan Islam murni, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, hana laén dayah dan pesantren. Pakon dayah dan pesantren merupakan benteng pertahanan Islam murni, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, karena bak dayah lhée boh ilmu nyang paling mendasar geupeurunoe, yaitu ilmu fardhu ain, ilmu tauhid nyang taklok deungon akidah iman, ilmu fikih nyang taklok deungon amal zahiriyah, sedangkan ilmu tasawuf, ilmu batin, ilmu tarekat nyang menyangkut deungon kebajikan hati. Mudah-mudahan ureuëng syiek lôn berbahagia. Tameulakée doa bak Allah. Perubahan-perubahan keu ukeue nyoe geutanyoe peugét. Nyang pertama, nyang paling utama that, ukhuwah Islamiyah, persaudaraan. Nyoe beuet-beuet nyang kana nyoe mak meutuwah, tanyoe teruskan. Mudah-mudahan tanyoe neubri bahagia lé Allah donya, seunang tanyoe singoh tawoe teuhadab Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Lôn jaroe tameudoa bieu. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم ثبتنا مع الإيمان وأخرجنا من الدنيا مع الإيمان وختم لنا من الجن مع الإيمان. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Oh noe keuh mantong dapat lôn sampaikan kekurangan cit le mak meutuwah. Gasa haba lôn tuan keu reuncana neuk duek droeneuh mak. Tameulakée doa bak Allah ngon gasa nyan beuneubri perubahan keupada geutanyoe. Meunyak udeb siat teuk dang-dang tamati beulam ridha Allah, beulam gaséh sayang Allah. Mudah-mudahan terseunyum tanyoe tawoe bak Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.